Hola, ¿qué tal? Hoy les voy a preguntar sobre la naturaleza humana. La naturaleza humana es uno de los temas más complejos y antiguos debatidos en la historia del ser humano, ya que nos otorga sobre el pensamiento, que se refiere a un conjunto de características y cualidades y tendencias que supuestamente son hirientes y universales a todos los seres humanos y dependiendo su cultura, etnia o época. En este concepto intentará responder en qué es lo que verdaderamente consiste la naturaleza humana. El propósito de esta exposición es el analizar las principales concepciones de la naturaleza humana a lo largo de la historia entre las distintas disciplinas, destacando la relevancia para la comprensión y el comprensibilidad y social. Se busca ofrecer un panorama general de las teorías claves, subrayando la atención de los factores biológicos y culturales en la controversia sobre si existe una secuencia humana inmutable. El estudio de la naturaleza humana se aborda tradicionalmente en la filosofía, la teología y más recientemente en la psicología, la sociología y la biología evolutiva. En la antigüedad clásica, Aristóteles definió al ser humano como un animal racional y un animal político, destacando la razón y la socialidad como cualidades esenciales. Algunos pensadores definieron que la naturaleza humana es ciertamente buena, con inclinaciones incitas hacia la moralidad. Algunos otros vieron como que también el ser humano es egoísta y potencialmente mala, requiriendo de la educación y el contrato social para evitar el conflicto. Esto se debe a que normalmente el ser humano actúa y luego piensa. La psicología y la biología ofrecen una visión anclada en la ciencia, enfocándose en los aspectos comunes que han sido moldeados por la evolución. La psicoanálisis propuso que la naturaleza humana está dominada por fuerzas inconscientes e iniciativas, principalmente Eros, que propuso que es el instinto de la vida. Aquí puede ser un claro ejemplo en un animal, ahora en un ser humano. El animal aprende a hacer instinto, a cómo cazar, a cómo no ser cazado. Es igual que el ser humano. El ser humano aprende a cómo actuar y no actuar a los problemas o a las cosas que se presenten. Eh, Esto es una muy buena relación porque también como algunos tienen el instinto a los problemas, a cómo calmarlos. Y Thanos da el instinto de muerte o agresión. Aquí el ser humano es el claro ejemplo de la agresión, porque no normalmente se resuelve con diálogos, con palabras. No, el ser humano trata de siempre ser agresivo, mostrar ese alto valor, ese respeto que él quiere. Y eso lo quiere transmitir a la sociedad y en la conciencia de saber que él es superior a los demás. Y eso no es lo correcto, ya que siempre debe de ser el conflicto. Por eso da que últimamente tenemos que estar utilizando el diálogo, porque con agresividad nunca vas a llegar a nada. Es más, creas un conflicto más grande. En conclusión, la naturaleza humana es un tema muy interesante. ¿Por qué? Porque abarca lo que es el ser humano, en cómo ha crecido, en por qué su comportamiento. Ahora sí que su evolución ante las cosas que se presentan ya en una edad madura, porque la madurez se adquiere por lo que has vivido, lo que te has enfrentado. Y si no tienes algo con que comprobar
que eres maduro, pues obviamente no resuelves casos o problemas que tienes en ti. Hay muchos filósofos que han dado diferentes contextos de la naturaleza humana que a veces sí son creíbles porque pues, tienen toda la razón en cómo pues siendo un bebé no sabes qué es bueno y qué es malo, pero mientras vas forjándote día con día aprendes a lo que es bien y a lo que es el mal.